Mae dioddau ei storiau fel tynnu dant efo darn o bren ac mae cymryd diddordeb yn ei ffeithiau fel y torri blant efo rasur ar ei penliniau yn ei fenin rwy'n teimlo fel clerin yn ei fel ef yw'r unig weninin ond mae o leiaf 20 ohono ym mhob tafarn yn ailadrodd yr hanner ffeithiau a'i law wastad yn sôn am y tywydd a y pris petrol beth am yr ysbryd felly ysbryd strike